kuno option kwrwi, chwng movement sara. Chwng Indian Constitution o chwng fundamental right je jaga break wngwi thaka, chini manthai chwng jaga maliya, chini education right chwng tini o jaga violate khlaijak tongo. Student rok je language twi porna muchung tongmani, bongni je script borok choose khlaimani, a script bai borok question paper set swimaya. So omoni bagwino chwng TSF rok tini indefinite strike ma romkha Tripura hao. Tai chwng tini Tripura hani lukurokno mani message na muchungo. O choba chini TSF ni choba ya. O jaga chwngno support khlaina bagwi TSF rok phaikha. Chwng bono welcome khlaio. O jaga teibo kubuni bodol rokbo, NGO wngthun, public wngthun, borok bo chwngno support khlaina wngthun hinwi ang kha khlaio. এটা কোনো নতুন আন্দোলন নয়। আমরা জানি ত্রিপুরা রাজ্যে আমরা 1968 থেকে আমাদের এই একটাই দাবি ছিল যে ককবরক ভাষাটাকে রোমান স্ক্রিপ্টে ইন্ট্রোডিউস করা। তো আমরা জানি, আমরা যে ত্রিপুরা রাজ্যে আমরা টিএসএফ এই দাবি নিয়ে আমরা আন্দোলন করছি, কিন্তু সরকার এখনও ঘুমে আছে। কারণ ত্রিপুরা রাজ্যে তিন চারটা ভাষা কমিশন ফর্ম হয়েছে এবং তিন চারটা ভাষা কমিশনের report majority Roman স্ক্রিপ্টের পক্ষে ছিল, কিন্তু সরকার সেটাকে, সেই কমিশনটাকে, রিপোর্টটাকে দামাচাপা দিয়ে ওরা রেখে দিয়েছে। তো আমরা এখানে পরিষ্কার যে সরকার ত্রিপুরা রাজ্যে ইন্ডিজিনাস পিপলদের, তাদের ইনোসেন্ট দিয়ে ওরা খেলাখেলি করছে এবং আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে ছাত্রদের কেরিয়ার নিয়ে ওরা পলিটিক্স করছে, ত্রিপুরা বোর্ড, সিবিএসই এবং ত্রিপুরা সরকার। তো আমরা এই ধরনের ঘটনাকে আমরা কন্ডেম জানাচ্ছি এবং আমরা জানি গতকালকে, গত 17 তারিখ আমাদের টেন্থের এক্সাম ছিল। ওরা যে সময় গিয়ে কোয়েশ্চেন পেপার বাংলা স্ক্রিপ্টে পায়, তখন ওরা একটা আতঙ্কে পড়ে যায়। কারণ সরকারের পক্ষ থেকে একটা কথা ছিল যে আমরা বোর্ড স্ক্রিপ্টে কোয়েশ্চেন পেপার তৈরি করা হবে, কিন্তু গিয়ে দেখি সরকার সেটা করেনি। তো আমরা সরকারকে এটাই দাবি করেছিলাম যে আমাদের ছাত্ররা যেহেতু রোমান স্ক্রিপ্টে question paper set up চায় এবং রোমান স্ক্রিপ্টে ওরা লিখতে চায়, তো ওদেরকে ওদের দায়িত্ব, অধিকারটা দেওয়া হোক, সেই ফান্ডামেন্টাল রাইট তো ওদেরকে দেওয়া হোক। তো আমরা জানি যে ফান্ডামেন্টাল রাইট যখন ব্রেক করা হয়, তখনই আমরা এই স্ট্রাইকের আন্দোলনটা আমরা নিতে হয়, হাতে নিতে হয়। তো আজকে এই জন্য আমরা টিএসএফ ত্রিপুরা রাজ্যে ইনডিফিনিট স্ট্রাইকে আমরা ডাক দিয়েছি। তো আপনাদের তো যে মেইন সংগঠন, যে তিপ্রা মথা, তারাও তো সরকারে রয়েছে, তো তাদের সাথে কি কথাবার্তা হয়নি আপনাদের? না, দেখুন, এটা একটা ক্লিয়ার একটা মেসেজ আমি জনগণকে দিতে চাই। তিপ্রা মথা আমাদের মেইন সংগঠন নয়। আমরা totally TSF independent student organisation. 1968-এ আমাদের জন্ম, 26 অক্টোবর, তখন এই টিএসএফ জন্ম হয়েছে। তিপ্রা মথা জন্ম হয়েছে কিছুদিন আগে। তো আমরা তিপ্রা মথা student organisation TSF আছে আমাদের, আমরা টিএসএফ, আমরা আমাদের মতো কাজ করে যাচ্ছি এবং আমরা আমাদের মতো দাবি করে যাচ্ছি, যেটা আমাদের মূল দাবি ছিল। তো তাতে তিপ্রা মথা ওরা কি করছে, ওরা ওদের ব্যক্তিগত ব্যাপার। তো এটাই আমি ত্রিপুরা জনগণকে মেসেজ দিতে চাই যে আমরা TSF total independent student organisation. তাদের সাথে কথা বলছেন আপনারা, তিপ্রা মথা? ওদের সাথে আমাদের, আমরা তাদের সাথে নয়, আমরা ত্রিপুরা রাজ্যের যারা যারা আমাদেরকে সমর্থন করতে চায়, ওরা গতকালকে আমাদেরকে প্রেস রিলিজের মাধ্যমে ওরা আমাদেরকে সমর্থন করেছে। আপনারা সবাই দেখেছেন press release. Not only Tipra Motha, আইপিএফটিও আমাদেরকে সমর্থন করেছে, টিআইএসএফ সমর্থন করেছে। I welcome to all them. তো এটাই আমরা চাই যে ত্রিপুরা সরকার আমাদের এই দাবিটাকে ওরা যাতে আজকের অ্যাসেম্বলিতে ওরা উঠাক এবং একটা পার্মানেন্ট সলিউশন দিকে যাক, কারণ আমরা ত্রিপুরা রাজ্যের সবাই একসাথে বসবাস করছি। তো একজনের ভাষা যখন আঘাত পড়ে থাকে, তখন সবাই দায়িত্ব থাকে যে এই সলিউশনটাকে ওরা এনে দিতে। ত্রিপুরার কোন কোন জায়গায় হচ্ছে আপনাদের এই আজকে আমরা ত্রিপুরা রাজ্যে ন্যাশনাল হাইওয়ে যেগুলি আছে, ওগুলি আমরা পিকেটিং আমরা শুরু করে দিয়েছি। No phung kaham tei belai khe hambai ma rwo chini press media friends rokno. Naidi, being a general secretary tei state in charge TISF ni wngwi nai tei YTF ni general secretary wngwi nai. Tini chwng obono message rwnani muchungo YTF tei TISF tei TSF jotono chwng mililai je TSF ringmani indefinite strike abono support khainani bagwi chwng tini oro phaijak. Chwng saimano Government of Tripura tei Government of India thanai couple of decades ni simi chwng sanwi tongmani o chini demand no aswk serious riya wngwi tongo, nazar andaz khai tongo. Aboni bagwi tini students rokni future bai thwngjagwi tongo hai se. Kwbangma borok fail wngwi tongo. Responsibility obo government ni je dakti dakti kha obo hai issues rokno resolve khainani. Tini o je indefinite strike wngmani obo kunu particular organization ya. Ang sana muchungma khai, it is the conglomeration and collaborations of different organization. Chwng stand khaimani hwnkhe oro kunu jati ya, kunu dhormo ya, kunu nini religions ya hai se. Chwng tini oro phaimani chini hani bagwi, dophani bagwi je script no twi chwng tini sanwi tongo, a script no chwngno rwnani wngthuk. Naidi ang tini kanwi tongmani o kamchwlwi, obo ani wish. Ang chumna muchungma bagwi ang chumui tongo. Ang tini kok sai tongmani, obo ani freedom of expression. Ang sawi tongmano hai se. Ang tini kanwi tongmani watch, obo ani wish. Hwnkhe tangwi chini kok no hwnkhe chwng sanani bagwi chini wish no sekjak. Script no swinani bagwi. And tabuk borok Bangla bai script swi tongo, sawi tongo. Bangla bai chini Kokborok ni je real pronunciation eba uchcharon abo khlai si manya. Je jagao Roman script bai chwng khlai mamani hai. Watwi, wng, khlaijakmani, hor, abo hai kwbangma words tongo tei vocabularies rok. Je words no naki oino basa bai, oino words bai, oino script bai abono express khai si maya. Chwng obono sano je Roman script no adopt khainani bagwi central government tei state government dati dati uansukthai kwlaio. Haiya khe indefinite je strike tini start khaimani, obo taibo tungphlanai, hor chwk sanai, pore dino tamo wngnai Government of India responsible wngnai. Jodi kuno unrest wngkha hwnkhe state o, kuno jagao hor chwngkha hwnkhe abo Government of Tripura dayi wngnai, Government of India dayi wngnai. Ang abobo sao, Bihar ni borok, Punjab ni borok, Rajasthan ni borok, Tamil Nadu ni borok, Andhra Pradesh ni borok, Telangana ni borok, Maharashtra ni borok, Himachal ni borok, joto borok rokno borok ni je wish, je borok adopt khaina muchungmani script swi mano. Kintu within India o tongwi, chini same country o tongwi, chini hingkha right sekjagwi tongo. Chwng saimanya, chwngno impose khai tongo. Are chwng sama hai, chini wish wngna nangnai hai se. Je basa no chwng swinani bagwi script je chwng choose khainani muchungo, it should be according to our will. So government should not interfere hai se. Pradhan Mantri sai tongo, "Sabka saath, sabka vikas, sabka saath, sabka biswas, sabka saath, sabka vikas," bahai khe wng manai jodi Tiprasa rok borokni script je swina muchungma se swimaya hwnkhe. Sabka saath, sabka biswas bahai wng manai jodi chini Tiprasa rok nijini muchung twi se script no choose khaimanya. Pradhan Mantri no ang obo sanani muchungo norokni media ni bisingtwi sabka saath, sabka vikas hwnma haino sabka saath, sabka language bo sana nangnai, sabka saath, sabka script bo sana nangnai hai se. Jodi bini a mantra no fulfill wngnani thangkha hwnkhe citizens of India rok boni rights tongna nangnai language no choose khainani, script no choose khainani, history no preserve khainani, otherwise it stands meaningless hai se.